كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خاطر در можно ли открыть авто ломбард и получить процент у кафиров? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Процент бусупс тагигар, керст тагигар, яхкар, дайлар, харам, ду цабуас, мегшдац, процент яхк, что лом лиялда. Ох, чо ажим лаку, вайдийцин риба, ах, дол, что лом, Аллаху алям.